Í þessu myndbandi ætla ég að sýna þér hvernig ég bjó til SMS-server. Hann gerir mig kleift að stjórna rafmagnstækjum með SMS-um. Það er að segja, ef ég sendi skipinu í SMS-skeyti úr gemsana mínu, þá tekur serverin við því og framkvæmir þessar skipanir. Ég get kveikt á slökkta rafmagnstækjum og listað stöðu þeirra. Það er að segja að fengi lista yfir slökkt og kveikt tæki. Til þess að búa til þennan server þá notaði ég EF.com Shield sem ég keitt fyrir DX, Arduino Mega 2560, Ryzen 3, 8 rása Relay sem ég keitt fyrir DX og SIM-kort. EF síldið kostaði 57,70 dollara sem er 8850 með vaski. Svo Mega keypti ég líka, það var á 15,60, eða kostar 15,60, það er 2391. Og svo síld, svo módulinn, hérna relay módulinn, hann er á 11,50. Og það er þá 1763 sem hann gerir þá kostar pakkin svona fyrir utan SIM-kortið, þá kostar pakkin 13.000 og svo pluss 550 gjald frá tollinum og samtals kostar þetta þá 13.550. Ég ætla að nota ljósadíður í staðinn fyrir rafmagnstæki og relay. Til að sýna hvernig serverin virkar. Þetta er sem sagt relayð og það verða bara ljósa perur í staðinn fyrir þetta. GPRS-síldið er, eða sem sagt þetta er GSM og GPRS-síld sem að hægt er að nota til að senda og sækja SMS. Það er hægt að nota til að fara á internetið gegnum GPRS. Nota sem venjulegan síma, tengimaður, mikrófón og heyrnartól við það. Í þessu dæmi er ég bara að senda og sækja SMS. Arduino Mega 2560, Ryzen 3, er örtölvan sem er notað til að stjórna öllu draslinu. Hann er keyptur frá Ali. 8 rása relay módullinn er tengdur hérna beint við pinnana í Arduino Mega. Og svo þegar þú kveikir á kannski þessu hérna relayi, þá kemur ljós hérna, þannig að þú veist að þú hefur kveikt á því. Það er mjög þægilegt að nota þetta. En sem sagt í þessu dæmi í staðinn fyrir þetta relay, þá mun ég bara kveikja á fjórum ljósum og slökkva á því. Ég valdi að nota Arduino Mega með EF.com síldinu, því að með Arduino Mega gat ég auðveldlega stjórna svo mörgum pinnum. Að nota 8 rása relayð auðveldar einnig mjög að stjórna rafmagnstækjunum. Það tók mig langan tíma að finna út úr því hvernig ég á að tengja og stjórna EF.com síldinu með Mega. Ég leitaði á netinu og fann það nokkuð dæmi og library sem bara ekki virkuðu fyrir síldið og Mega saman. Á endanum tók ég hluta úr öðrum forritum og library og bjóð til mína eigin sketsu. Til að nota EF síldið með Mega þá þarf að tengja jumpervír frá RX á síldi í pinna 51 hérna, á Mega. Og svo þarf líka að tengja annan vír frá TX á síldi í pinna 50 á Mega. Þetta þarf að gera vegna þess að Mega getur ekki notað sem communication digital pinna 2 og digital pinna 3. En það getur að vísu Uno. Þannig að fyrir Mega þarf að disable þessa jumpera sem er búið að gera hér. Ef ég ætla að nota þetta shield með Uno, þá eru þessi jumper tengdur hér og þessi jumper tengdur hérna. Þessi þrjú ljós hér á síldinu segja til stöðu þess. Þetta er svona stöðu ljós. Power, hérna, þetta er powerið, það er bara ef að
síld er að fá eitthvað rafmagn, að þá kveiknar þessi díóða. Ef að síld er bara í sambandi við USB-port á tölvu, þá mun síld er aldrei fá næga orku til þess að geta tengst símakerfinu. STA segir til hvort þessi kubbur hérna, sem 900, sé keirandi eða ekki. Nettljósið, ef að það er slökkt, þá er sem 900 náttúrulega ekki í gangi. En svo blikkar það mishratt eftir því hvaða stöðu síldið er í. Ef að þetta blikkar á 0,8 sekundar fresti, þá er síldið ekki búin að rekastýra sig á nettorkið. Ef að það blikkar á 300 millisekundar fresti eða 0,3 sekundar fresti, þá er GPRS communication established, eða GPRS tenging komin. Og ef það er að blikka á 3 sekundar fresti, þá er það með tengingu við netið. Það viljum við sjá, blikk á 3 sekundar fresti. Hér myndi ég tengja relayið ef það var tengt, en þarna tengdi ég ljósadíóður í staðinn, sem svo þessar. Groundin hérna, hann fer bara í ground og svo eru þetta pinnarnir. Þetta eru pinnar 30, 31, 32 og 33. Og sér maður hefur ansi marga pinna til aðlögu hérna. Þetta eru analog pinnar, þetta eru digital pinnar. Hér er þá hugbúnaðurinn sem er keirandi á Arduino Mega, SMS-serverinn, þannig segja sketsan sem ég gerði. Ég ætla nú ekki að fara yfir hann alla, en fara bara svona yfir að helsta. Ef að ég er með Arduino Mega, þá þarf ég að nota þessa pinna 50 og 51. Ekki nota Serial 1, Serial 2 og Serial 3 á Mega, því að það er buggy. Það bara klikkar í communication buffernum, þannig að nota þessa pinna. Fyrir Uno þá má tengja pinnana, jumperana, sem sagt 2 og 3 sem var að sýna á það. Setti þetta bara inn svona til að sjá hvað það þýðir á ljósin, fyrir sem sagt skýringan á ljósunum á síldinu. Og ef maður ætlar að nota þetta sem server, þá getur maður að definað pinnana sem maður ætlar að stjórna hérna. Þetta er fyrsti pinnin og þetta er síðasti pinnin. Hérna getur maður þess að haft þetta frá 30 til 42 eða eitthvað og þarf ekkert að breyta forritinu. Hérna setur maður upphafsstöðu á öllum pinnum. Maður getur ráðið í hvort að maður hefur kveikt á þeim öllum í byrjun eða slökkt á þeim öllum. Og svo er þetta símanúmerið sem að stjórnar serverna. Það er að segja við framkvæmum engar skipanir nema símanúmerið komi hérna frá þessu, nema skeyti komi frá þessu símanúmerið. Ég sótti nokkrar skipanir úr GPRS Shield Library-inu. Þær eru hérna og ég ætla ekki að fara í þær. Þær eru svolítið flóknar. Skrollum hérna niður aðalforritinu. Hérna byrjar setupið og hérna erum við að setja þetta upphafsstöðið. Hér erum við bara að kveikja á því síldinu, sem sagt setja kveika powertakkanum og býða í smá stund og við kveikjum alltaf bara ef við fáum ekkert response, það þýðir sem sagt að þessi slökkt á því. Af því að forriti getur við farið í gang þó svo að þú getur verið að restarta meganu þó að síldi sé í gangi. Hér erum við bara að byggja um format og textaformi. Öll SMS á textaformi. Ég hef ekki haft tíma til að hreinskrifa þetta, en svona er serverinn. En svo segi, ég ætla ekki að fara í gegnum þetta allt. Þetta eru skipanir sem hægt er að gefa í SMS-i. Það er hægt að gefa skipanir off all eða off og svo númer á pinna. Svo er hægt að gefa skipanina on all eða on og númer á pinna. Svo er hægt að gefa skipanina list. Og þá safnar hann saman stöðun á öllum pinnunum, setur bil
Það skrifar sem þess að staða, setur bil, pinna númer, jafnt og svo hvort það kveikt eða slökkt á pinnanum. Hérna myndi þá vera 1 eða 0. Svo þegar við erum búin að keyra gegnum alla pinnana, þá setjum við þetta í char buffer, eða bara texta buffer, skellum við símnúmerinu sem var þarna upp í DFINAL og char bufferin og sendum SMS-ið á sendandum. Já, það er hægt að gefa þessa skipanir í hvaða röð sem er, eða sem sagt, þú getur sendt eitt SMS með on all og skrifa svo list fyrir aftan on all og þá framkvæmur hún fyrst allt þetta og svo endur hún á því að gera list. Rúlla svona í gegnum forritið og nú er það komið alla leiðina. Þannig skulum við vinda okkur í testið. Maður byrjar á að stinga sem samboð náttúrulega. Þá leika hratt fyrst í byrjun. Svo viljum við fá þetta með 30 sekúnda fresti. Þá erum búin að tengja sig við netvorkið. Núna tengdum við netvorkið og ég ætla þá að senda hérna, ég veit ekki hvort þið sjáuð, en ég ætla að senda on 30. Sendi hérna on 30. Þá á hún að kveikja á pinna 30 hérna, sem er fyrsta. Og ef ég sendi á, ef ég sendi svo, on og on 33 kannski on 33 og sendi svo list strax á eftir þá situr hann, kveikir hann á on 33 og sendi svo stöðuna tilbaka. Þetta er sem sagt on 33 og leist á hann að kveika þessari hérna og senda mig svo stöðuna tilbaka aftur. Þannig gera það. Og svo vil ég fá SMS-ið. Og það kom, svona kemur staðan. Þetta má alveg vera fleiri en það er bara textalengdin sem man kannski gæti eitthvað klikkað. On all, prófum það. Það er eftir að skrifa svona hlið. Hvað er það? On all. Senda það. Og meðan hún er að gera þetta þá ætla að gera off all list. Og hún er kveikt hún á öllum. Og list. Og fara list. Ná slekkum hún á öllum. Og listar svo stöðuna. Ef ég hef skrifað þetta rétt. Og svo ætla ég að senda eitthvað bull. Og þá er ekkert að gerast. Já, að vísu, við fáum listan ábyggilega fyrst. Ja, þannig að svo senda ég eitthvað bull. Og þá er ekkert að gerast.